기도하겠습니다. Помолимся за приношение. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 역사하여 주옵소서. Действуй на этом месте силой Святого Духа. 예수가 그리스도라는 언약만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы держали за завет о том, что Иисус есть Христос. 오늘 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе приношение. 세계 복음화 위하여 사용해 주옵소서. Используй их во всемирное проповедование. 우리 성도님의 기도의 제목을 들어 И 주옵소서. услышь все наши молитвы. 또한 응답하여 И 주옵소서. дай на них ответ. 예수님의 이름으로 Имя 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 저 주보 하나만 주실래요? 네, 감사합니다. 열왕기상 18장 보시겠습니다. Третье царство, 18 глава. 열왕기상 18장 Ветхий Завет у меня страница 385. 385. 예, 우리 열왕기상 18장 36절에서 40절까지 С 보시겠습니다. 36 по 40 стих. 36절에서 40절까지 С 보시겠습니다. 36 по 40 стих, 3 царство, 18 глава. 우리 한 목소리를 함께 봅니다. 저녁 소재 드릴 때에 이르러 선지자 엘리야가 나아가서 말하되 아브라함과 이삭과 이스라엘의 하나님 여호와여 주께서 이스라엘 중에서 하나님이신 것과 내가 주의 종인 것과 내가 주의 말씀대로 이 모든 일을 행하는 것을 오늘 알게 하옵소서. 여호와여 내게 응답하옵소서. 내게 응답하옵소서. 이 백성에게 주 여호와는 하나님이신 것과 주는 그들의 마음을 되돌이키심을 알게 하옵소서 하매 이에 여호와의 불이 내려서 번제물과 나무와 돌과 흙을 태우고 또 도랑에 물을 핥은지라 모든 백성이 보고 엎드려 말하되 여호와 그는 하나님이시로다 여호와 그는 하나님이시로다 하니 엘리야가 그들에게 이르되 바알의 선지자를 잡되 그들 중 하나도 도망가지 못하게 하라 하매 곧 잡은지라 엘리야가 그들을 기손 시내로 내려다가 거기서 죽이니라. 아멘. 성경은 하나님께서 우리를 하나님의 형상을 따라 창조하셨다라고 말씀하십니다. В Библии говорится, что Бог нас сотворил по образу и подобию Божьему. 그래서 우리는 하나님과 함께하는 축복을 누려야 되는 영적 존재들입니다. Поэтому мы есть духовное творение, которое должно наслаждаться с Богом. 성경에 보면은요, 에덴 동산에서 아담과 하와가 살 때 하나님이 분명히 하나님은 영이신데 하나님이 거니시는 소리를 들었다. 성경에 이렇게 나와 있어요. В Библии говорится, что когда Адам и Ева жили в раю, они слышали Бога, ходящего в раю по прохладе дня. 그리고 하나님의 낯을 피했다 이런 말이 있어요. И также в Библии сказано, и они укрылись от лица Божьего. 그러니까 낯을 피했다는 말은 뭐예요? О чем это означает укрыться от лица Божьего? 이렇게 제가 이렇게 가고 있는데 김영희 성도님이 앞에 있어. Например, вот пастор идет и встретил меня. 근데 김영희 성도님 별로 만나고 싶지 않아. Да, но не хочет со мной встречаться. 그래 이렇게 휙 피해가는 거 이걸 낯을 피했다라고 И 하잖아요. вот это называется избегать, да, встречи с человеком. 그러니까 하나님이 영으로 존재하셨는데 아담과 하와는 그 하나님의 소리를 들었고 하나님을 봤다는 겁니다. То есть Бог есть Дух. Адам и Ева видели Бога и слышали Бога. 한마디로 말해서 하나님과 함께하는 완전한 축복을 누렸었다는 거예요. Другими словами, получали совершенное благословение, пребывали вместе с Богом. 이것이 하나님이 우리를 창조할 때 우리에게 주셨던 축복입니다. Это и есть благословение, которое Бог дал нам при сотворении мира. 근데 이 모든 축복을 잃어버리는 문제가 발생하고 Но 말죠. вот пришла проблема, когда человек потерял эти благословения. 우리는 그것을 근본 Мы 문제라고 говорим, 합니다. что это есть корневая проблема. 여기서 제일 중요한 문제는 뭐냐? Какие здесь главные проблемы? 하나님과 함께하는 축복을 잃어버리게 됐다는 거. Это то, что человек потерял связь пребывания с Богом. 즉 우리에게 와 있는 모든 영적인 축복을 잃어버리게 됐다는 거. 이게 중요한 Другими 것입니다. словами, очень важно то, что мы потеряли всякое духовное благословение. 근데 이 문제가 시작된 곳이 어디였어요? Но откуда начались эти проблемы? 그게 바로 선악과였습니다.
Это все началось с дерева добра и зла. 그 여러분, 하나님이 선악과는 왜 주셨을까요? Тогда для чего Бог дал это дерево добра и зла? 이 선악과는 하나님이 우리를 지키시기 위한 방법이었습니다. На самом деле это был способ Божий, чтобы оберегать человека. 계시록 12장 9절에 이런 말씀이 В 있어요. Откровении 12:9 говорится, 사단과 그의 사자들이 타락하였다. то есть, что сатана и его ангелы греха пали. 그러니까 하늘에서 사단과 그를 따르는 천사들이 하나님께 대적하였다가 그 전쟁에서 패하고 이 땅 가운데 드러나게 된 겁니다. В Откровении говорится о том, что была война на небе, и вот этот сатана и его бесы, да, они проиграли эту войну и низвергнуты были на эту землю. 그러니까 하나님이 이 땅을 창조하실 때 이미 이 사단이라는 녀석이 존재하고 있었던 거예요. То есть, если сказать другими словами, до сотворения мира уже был этот сатана. 근데 이 사단을 두고 요한복음 10장 10절에는 도적이라고 표현해 Но 놨습니다. в Иоанна 10:10 говорится, что это сатана, он есть вор. 그러니까 이 땅에 이미 도적 같은 영적인 존재가 있었던 겁니다. Другими словами, еще до сотворения мира на этой земле были духовные враги, как воры, как сатана. 그러니까 하나님은 아담과 하와를 지켜주셔야 되는데 이 도적 같은 놈에게로부터 아담과 하와를 지키셔야 되는데 그 방법이 뭐냐? 이 선악과였던 거예요. И Бог, Он хотел оберегать Адама и Еву от сатаны, от этого вора. И самый хороший способ – это дал дерево добра и зла. 그래서 이 선악과를 동산에 가장 잘 보이는 곳에다가 하나님 딱 세워두세요. И посадил это дерево посреди рая. 그러니까 하나님을 기억하고 사단에게 속지 말라는 의미죠. Для того, чтобы помнили Бога и не обманулись сатаной. 그런데 안타깝게도 이 선악과를 가지고 사단이 아담과 하와를 속입니다. Но вы знаете, как не печально сатана обманул Адама и Еву, используя дерево добра и зла. 이 사단은요, 계시록 에스겔서 28장에 보니까 아름다운 존재로 지음받았다 이렇게 돼 있어요. В Езекииля 28 главе описывается, что изначально это были ангелы Божии, прекрасные ангелы Божии. 아주 아름답고 지혜로운 존재. Что это был очень прекрасный и очень мудрый ангел. 그래서 얘는 하나님께 예배하고 찬양하는 것을 담당하던 그런 천사였어요. Это был ангел, который прославлял Бога, который служил Богу. 그런데 안타깝게도 에스겔서 28장 17절에 보니까 그 마음속에 교만이 생겨버립니다. Но в Езекииля 28:17 говорится, что этот ангел возгордился. 자기가 매우 아름답고 매우 지혜롭고 멋지니까 내가 하나님처럼 되고 싶다 이런 생각을 하게 된 거예요. То есть он был мудрым и очень красивым ангелом, и к нему пришла гордыня. Он захотел быть как Бог. 그래서 저 이사야서에서는 뭐라고 말하냐면 내가 하나님과 같아질 것이다 이렇게 말합니다. Исаия говорится, что этот ангел приравнял себя к Богу. 결국은 하나님께 대적하였다가 전쟁에서 패하고 땅으로 내쫓기게 됩니다. Но в итоге проиграл эту войну и был низвергнут на эту землю. 그런 이후에 요 사단이 와서 아담과 하와를 속이게 된 И 거죠. после этого сатана, он снова пришел и обманул Адама и Еву. 그리고 우린 그것을 바로 원죄라고 하지요. Мы говорим, что это есть первородный грех. 그러니까 하나님이 따먹지 말라는 선악과를 따먹게 만들어 버립니다. Другими словами, искусил Адама и Еву, и они вкусили этот запретный плод. 그 결과가 무엇입니까? И что стало результатом? 하나님을 잃어버리는 문제 가운데 빠지게 된 겁니다. Результатом этого грехопадения разорвалась связь между Богом и человеком. 그래서 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조되어서 하나님과 함께하는 축복 가운데 있었어요. Вообще человек изначально был сотворен по образу и подобию Божьему и пребывал вместе с Богом. 하지만 사단으로 말미암아 죄 가운데 빠지고 하나님을 떠난 문제 가운데 빠지게 된 겁니다. Но попал под влияние сатаны, согрешил и оставил Бога. 그럼 우리가 다시 하나님과 함께하는 축복으로 돌아가야 되잖아요. Но нам нужно же снова вернуться к Богу, Божьему благословению. 이건 내가 열심히 산다고 최선을 다한다고 공부 많이 하고 성공한다고 되는 문제가 아닙니다. Это не такая проблема, которую можно решить успехом, деньгами, образованием, интеллектом.
그래서 하나님이 이사야서 7장 14절에 이렇게 약속하세요. Поэтому Исайя 7:14 Бог говорит, 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하라 이렇게 что 말씀하십니다. дева в чреве зачнет и родит сына, и нарекут ему имя Иммануил. 그래요. 임마누엘의 뜻이 뭐죠? А что означает Иммануил? 하나님이 우리와 함께 하신다라는 뜻을 갖고 Это 있습니다. означает Бог вместе с нами. 그러니까 하나님을 떠나버린 우리에게 다시 하나님과 함께하는 축복을 누리라고 이 땅에 오신 이가 예수 그리스도라는 거예요. На эту землю пришел Иисус Христос для того, чтобы мы, которые потеряли связь с Богом, снова ее восстановили. 처녀가 잉태하여 낳은 아들이 누굽니까? 그게 바로 예수 그리스도시죠. Дева в чреве зачнет и родит сына. Кто это? Иисус Христос. 이 예수 그리스도가 오셔서 세 가지 일을 하셨습니다. Он пришел на эту землю и выполнил 3 работы. 왜냐니까 이 요한일서 3장 8절에 보니까 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 모든 일을 멸하였다 이렇게 말씀하세요. 1 Иоанна 3:8 говорится, для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить, то есть все дела сатаны. 그럼 왜 예수님은 사단의 권세를 꺾으셔야 됐을까요? Почему же Иисус должен был разрушить дела сатаны? 우리가 하나님을 잃어버리고 죄 가운데 빠지게 만든 장본인이 사단이기 때문에 그렇습니다. Потому что герой этого грехопадения и разрыва связи Бога с человеком является сатана. 그래서 우리가 다시 하나님을 만나려면 이 사단의 권세가 깨져야 되는 거예요. Для того, чтобы нам снова встретиться с Богом, нужно, чтобы была разрушена власть сатаны. 또한 로마서 8장 2절에는 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 우리를 해방했다 말씀하십니다. Римлянам 8:2 говорится, потому что закон Духа жизни во Христе освободил меня от закона греха и смерти. 우린 왜 죄와 사망의 법에서 해방받아야 될까요? Почему же мы должны получить свободу от закона греха и смерти? 이 죄악의 권세에 사로잡힌 상태로는 하나님 만날 수 없기 때문에 Потому что 그렇습니다. грешный человек не может встретиться с Богом. 또한 요한복음 14장 6절에 예수님만이 길이요 진리요 생명이라 말씀하십니다. Иоанна 14:6 говорится, «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не придет к Отцу, как только через меня». 그러니까 예수님만이 우리에게 길이 되어 주신다는 말씀이시죠. Это означает, что только Иисус есть путь для нас ко встрече с Богом. 왜 그렇습니까? Почему? 하나님을 떠난 이 인생의 문제는 세상의 방법으로 해결이 되어지지 않기 때문에 그렇습니다. Потому что вот эти проблемы разрыва Бога с человеком невозможно решить плотскими способами. 그 예수님만이 우리에게 길을 열어주실 수 있고 예수님을 통해서만 하나님께로 갈 수 있는 것입니다. Только Иисус может открыть нам путь ко встрече с Богом, и только через Иисуса мы можем встретиться с Богом. 그래서 사단의 권세, 죄악의 문제, 하나님 떠난 문제를 주님이 완전히 끝내신 И 것입니다. поэтому Иисус, Он совершенно решил проблемы сатана, грех и разрыв с Богом. 이 모든 것을 이루신 장소가 어디입니까? И где все это было совершено? На Голгофском кресте. 그곳이 바로 십자가인 것입니다. Это крест. 그래서 십자가의 못 박히심과 피 흘리심으로 말미암아 우리가 구원에 이르게 된 것입니다. Он пролил всю свою кровь за нас, был распят, и вот этим распятием мы получили спасение. 우리가 이 그리스도 예수를 믿을 때 하나님의 자녀가 됩니다. И когда мы верим в Иисуса Христа, мы становимся детьми Божьими. 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다 분명히 И в Иоанна 말씀하세요. 1:12 говорится, что даст нам власть быть чадами Божьими. 그리고 하나님이 함께 하십니다. И Бог, Он вместе с нами. 고린도전서 3장 16절에 우리를 성전 삼고 우리 안에 함께 하신다 말씀하십니다. 1 Коринфянам 3:16 говорится, что мы есть храм Божий, и Бог вместе с нами. 우리를 또한 인도하십니다. Он и ведет нас. 요한복음 14장 26절에서 28절에 보니까 예수 그리스도께서 우리 인생을 인도해 가신다라고 분명히 말씀하세요. Иоанна 14, 26, 28 говорится о том, что Иисус несомненно ведет нас. 자, 오늘 제가 요 세 가지를 가지고 좀 말씀을 나누고자 합니다. Я сегодня хочу основываться на вот этих 3 писаниях и разделить с вами Слово Божие. 어저께 제가 한 권사님을 만났어요. Вчера встретил одну диаконису, 근데 이 권사님이 저한테 이런 고백을 하세요. и она призналась мне. 자기가 팔이 너무 아파가지고 움직일 수가 없었대요, 이 У 팔을. нее до такой степени болела рука, что она не могла ею шевелить. 그런데
자꾸만 자기 친구 중에 하나가 야 교회 가보자 이렇게 한 거예요. И одна подружка говорит ей, пойдем в церковь, пойдем в церковь. 그래서 이분이 야 교회는 무슨 교회야 나 그런데 안 가 계속 거부했답니다. Да. Но это вот женщина с больной рукой, она говорила, да какая церковь, не пойду. 근데 그분이 그렇게 이야기한 거예요. 너 이거 교회 가면 팔 낫는다? 이렇게 말을 한 А 거예요. подружка ее говорит, если пойдешь в церковь, да, вот руку исцелишь. 그래 그럼 한번 가보자. И она говорит, ну пошли. 그래가지고 갔더니 교회가 아니고 기도원을 데려가더래요. Да. 기도원. Но это не церковь, это молитвенный дом. 그 우리 한국에는 사람들 모여서 막 기도하는 그런 장소들이 많이 있어요. В Корее есть очень много молитвенных домов, где собираются люди и приносят молитву Богу. 그 이분이 거기 간 겁니다. И вот, значит, эти две женщины пошли туда 가가지고 하나님한테 이렇게 기도했대요, 자기가. и молилась там. 하나님이 살아계신 분이 맞다면 이 손을 고쳐주세요. 이렇게 기도했대요. Она молилась и говорила, Господь, если ты живой, исцели мою руку. 그럼 내가 하나님 믿어줄게. И тогда я уверую в тебя. 이거 고쳐주면 내가 하나님 믿어줄게. 이렇게 기도했다는 Если 거예요. исцелишь мою руку, я тогда буду верить в тебя. 그래가지고 2박 3일을 거기서 기도를 했답니다. И вот она 3 ночи провела там в молитве. 팔이 났을까요? 안 났을까요? Как вы думаете, получила она исцеление или нет? 났으니까 권사님이 됐겠죠? Да. Ну, наверное, получила исцеление, раз она стала диаконом, да, церкви. 팔이 나불었어요. Получила 2박 3일을 исцеление. 기도했는데 팔이 Да. 나불었어. Представляете, 3 дня молилась и получила исцеление. 그래가지고 이분이 그때부터 나 이제 하나님 믿을게요. 이렇게 된 겁니다. И она потом говорит, теперь я буду верить в Бога. 자, 여러분 어떻게 생각하십니까? А вы как думаете? 제가 한번 질문해 볼게요. Я задам вам вопрос. 그분의 팔이 안 나았다. Например, если бы у нее рука не получила исцеление, 하나님이 능력이 없어서입니까? разве Бог, он бессильный Бог, у него нету силы исцелить эту руку? 하나님이 살아계시지 않기 때문입니까? Разве потому, что если она не получила исцеление, значит Бога нету? 아니죠. Нет. 그 아주머니께서 만약에 그 아줌마 팔이 안 났다면 그 아줌마는 하나님 안 믿었을 거예요. Наверное, если бы у этой диаконисы, как его, не исцелилась бы рука, да, она бы не уверовала в Бога. 하나님을 믿지 않았다면 그 아주머니는 천국과 영생 없는 것입니다. Если бы она не уверовала в Иисуса, она бы никогда не пошла бы в рай и в вечную жизнь. 팔이 났든지 안 났든지 하나님은 살아 계십니다. Получила она это исцеление или нет, Бог, Он живой. 팔이 났든지 안 났든지 예수를 믿을 때 우리는 구원받는 것입니다. Независимо от того, исцелилась у нее рука или нет, когда мы верим в Иисуса, мы получаем спасение. 근데 많은 사람들은 그렇게 하나님을 시험하려고 해요. Но многие люди хотят испытать вот так Бога. 하나님 살아 계시다면 우리 사업에 역사해 주옵소서 기도합니다. Молятся, Господь, если Ты живой, действуй в моем бизнесе. 하나님 살아 계시다면 우리 아들 공부 잘하게 해주세요 기도합니다. Господь, если Ты живой, благослови, чтобы мой сын или там дети хорошо учились. 하나님 살아 계시다면 내 암 떠나가게 해주세요 기도합니다. Молятся, Господь, если Ты живой, дай исцеление от рака. 그리고 내가 기도한 것에 하나님이 응답 안 하면 교회를 떠나버립니다. И если в этот момент не получает ответ на свои молитвы, они покидают церковь. 그렇게 하나님을 시험하는 인생은요, 그거 진짜 위험한 거예요. Вот так, кто хочет испытать Бога, это очень опасная жизнь. 그런데 보니까 오늘 이 엘리야라는 사람이 하나님을 시험하고 있습니다. Но если сегодня посмотреть Третье царство, описывается, что Илия, он испытывает Бога. 이 엘리야가 바알과 아세라 선지자 850명하고 싸웠거든요. Почему? Потому что Илия, он вступил в битву с Ваалами и его пророками, с 850 человек. 단을 쌓아놓고 그 위에다가 송아지를 쪼개 놓은 다음에 물을 들이 부었어요. После того, как на жертвенник поставили агнца, поставили дрова и еще на него налили воды. 그리고 바알과 아세라 선지자들에게 말합니다. И говорит Илия Ваалам, 너네가 바알과 아세라에게 기도해서 하늘에서 불이 내려와서 이 번제단을 태우면 그게 진짜 하나님이다. и говорит, если вы будете молиться вашему Богу, и снизойдет огонь и пожрет эту жертву, значит, он ваш настоящий Бог. 그리고 내가 기도했는데 만약에 불이 내려오면 내가 믿는 하나님이 참 하나님이다. И тогда Илия говорит, но если я буду молиться, и огонь с неба придет и
съест эту жертву, значит, мой Бог настоящий. 우리 한번 대결해보자 이렇게 된 겁니다. И говорит, давайте, посоревнуемся, испытаем, да? 근데 사실 엘리야는요, 하나님이 진짜 맞다면 한번 이거 태워 보세요 이런 생각을 한 번도 하지 않았어요. Но на самом деле Илия, вступив в эту битву, он ни разу не имел такие мысли. Если Бог, ты жив, тогда ты не спошли огонь на эту жертву. 하지만 엘리야는 본인이 하나님의 자녀인 것과 하나님이 함께 하시고 나를 인도하심을 이미 확신하고 있었습니다. Но Илия, он был уверен в том, что он есть чадо Божие, что Бог вместе с ним, и Бог его ведет. 그 말은 뭐죠? Это о чем говорится? 그렇게 기도했는데도 불구하고 하나님이 불을 안 내려주셨어도 엘리야는 흔들리지 않았을 거예요. Даже если Илия молился, и Бог бы не дал бы этот огонь с неба, Илия бы не колебался. 성경에는 하나님이 불을 내리셔서 그 제단을 태워버리셨거든요. Да, в Библии говорится, что не зашел огонь с неба и пожрал вот эту жертву. 그러니까 엘리야가 기도한 그대로 하나님이 응답해 주셨어요. Другими словами, как Илия молился, Бог дал ответ. 그런데 아마도 엘리야가 기도한 대로 하나님이 응답 안 하셨더라도 엘리야는 흔들리지 않았을 겁니다. Но если бы даже Илия и не получил бы ответ на молитву, он бы не колебался. 왜요? 이미 내가 하나님의 자녀인 것과 하나님이 함께 하심과 하나님의 인도하심을 엘리야는 확신하고 있었기 Потому что 때문에. Илия был уверен в том, что он есть чадо Божие, Бог вместе с ним, и Бог его ведет. 그러니까 아까 그 권사님하고 엘리야는 약간 상황이 다르죠. То есть на самом деле отличается, да, ситуация Илии от вот этой диаконисы, у которой рука там была, это 그 нерабочая. 권사님은 한번 해보세요. 이거 해주시면 내가 믿을게 이거였거든요. Это вот эта консаним, она сказала, исцели мою руку, исцелишь, я буду верить. 하지만 엘리야는 이미 하나님의 살아계심을 확신하고 있었다는 사실. Но Илия, он уже был уверен в том, что Бог живой. 엘리야도 하나님을 시험했고 아까 그 권사님도 하나님을 시험했습니다. И Бог испытывал Илию, и та консаним тоже испытывала Бога. 하지만 두 사람의 시험은 전혀 다른 시험이었던 거죠. Но это были совершенно разные испытания, искушения, да, Бога. 여러분 우리가 인생 살아가다 보면 많은 위기와 문제 올 수 있습니다. Когда мы живем в этой жизни, мы можем встретиться со многими проблемами, опасностями. 위기와 문제가 오면 우리는 기도하죠, 당연히. Как только приходит опасность, проблемы, естественно, мы молимся. 내가 기도할 때 그 기도가 응답되어야지만 하나님이 살아계신 것은 아닙니다. Это не означает то, что когда я молюсь, и Бог должен дать ответ, и это означает, что Бог живой. 진짜 밤낮으로 하나님께 눈물로 기도했지만 그 기도가 응답되지 않을 때도 있어요. Бывает такое, когда человек всю ночь напролет молится, а ответа нету на молитву. 그러나 여전히 하나님은 살아계신 하나님이심을 기억하셔야 됩니다. Но вы должны помнить, что даже несмотря на эту ситуацию, Бог, Он живой. 제가 10년 동안 게임 중독으로 교회를 떠나 있었다 말씀드렸잖아요. Я говорила о том, что 10 лет я находился в зависимости, игромании. 그 이유가 뭔지 아십니까? Вы знаете, в чем причина? 아버지가 예수 믿기 시작하고 나서부터 사업이 점점 기울어가기 시작하는 거예요. Потому что в момент, когда отец пастыря уверовал в Иисуса, их бизнес стал идти вниз по наклонной. 그래서 하나님께 기도 많이 했어요. Много молился Богу. 왜냐하면 아버지가 사업이 망하면 내 용돈이 없어지니까. Почему? Потому что если нет бизнеса, соответственно, нету и денег на расход. 그러니까 아버지가 돈을 많이 버셨어가지고 저 용돈을 넉넉하게 주셨거든요. Почему? Потому что у отца процветал бизнес, и папа мне давал на карманные расходы, приличную сумму денег. 근데 아빠가 망하면 용돈을 더 이상 못 받잖아요. Но если нету бизнеса, значит и мне нету денег на расход. 그래서 기도 진짜 열심히 했거든요. Я действительно усердно молился. 근데 쫄딱 망해버리셨어요, 아버지. Но знаете, бизнес отца совершенно потерпел крах. 그래서 제가 교회를 떠난 겁니다. Поэтому я оставил церковь. 그러니까 한마디로 저는 하나님을 시험했던 거예요. Другими словами, я тоже искушал Бога. 하나님, 내 기도 응답하면 내가 하나님 열심히 믿을게요. Я говорил, если Господь, ты мне дашь ответ на молитву, буду в тебя усердно верить. 응답 안 하면 나 하나님 원망할 거예요. 이랬거든요, Да, 제가. и сказал, а если не дашь ответ, я буду на тебя роптать. 근데 응답을 안 하셨어요. Но знаете, Бог не дал ответ. 하나님이 너무 미웠어요. Я просто возненавидел Бога 그래서 저 교회를 и 떠났다니까요. оставил церковь. 무려 10년을. 10 лет. 그리고 세상에 빠져 살았어요. И совершенно впал в этот мир. 제가 게임을 왜 좋아했냐면 Почему я любил играть?
엄청 센 캐릭터를 갖고 있었어요, 제가. Потому что у меня было такое мощное оружие, да, скажем так. 이 칼 들고 싸우는 게임인데 나를 만나면 다 죽어. Да, у меня было такое мощное оружие, это как битва титанов, что ли. И все вот эти враги встречались со мной, и я их всех побивал этим мечом. 그러니까 현실은 아버지가 사업이 망하면서 내가 완전 거지가 됐잖아요. В реальности, после того, как бизнес отца потерпел крах, пастырь тоже стал нищим. 근데 게임 속에서는 내가 왕이라. Но в играх я чувствовал себя царем. 그러니까 이 게임을 떠나기가 싫은 거예요. И поэтому я не хотел прекращать эти игры. То есть я чувствовал себя царем. 그러니까 현실을 피해서 도망간 데가 게임이었어요. Другими словами, игра это заменила мою реальность. 어쨌든지 하나님을 시험했다가 저는 하나님을 원망하고 교회를 떠났던 겁니다. Как бы то ни было, я хотел испытать Бога, но в итоге стал роптать на Бога и оставил церковь. 제가 그럼 질문해 보겠습니다. Я задам вопрос. 우리 아버지의 사업은 망했지만 하나님 살아계십니다. 맞습니까? Верно ли то, что несмотря на то, что бизнес пастыря, его отца потерпел крах, Бог живой? Живой. 우리는 하나님을 시험하는 자들 되어선 절대 안 됩니다. Мы не должны быть теми, кто искушает, испытывает Бога. 하나님은 믿음의 대상이고 섬김의 대상이고 예배의 대상이지 우리 시험의 대상이 절대 아닙니다. Потому что Господь, Он есть объект для поклонения, Он есть объект для веры, да? Он есть объект для нашей надежды, но Он не тот, кого мы можем испытывать. 근데 많은 사람들이 교회 다니면서 하나님을 시험하고 앉아 있어요. Но многие люди, верующие, да, входя в церковь, они хотят испытать Бога. 여러분들이 하나님의 자녀됐다는 사실과 하나님이 함께 하신다는 사실과 하나님의 인도하심 속에 있다는 사실을 날마다 확신하시기 바랍니다. Каждый день будьте уверены в том, что вы есть дети Божьи, что Бог вместе с нами, и Он ведет нас. 하나님을 시험하는 인생이 아닌 믿음의 확신 가운데 승리하는 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были теми, не кто испытывает Бога, а кто, имея веру совершенную Бога, уверенность, да, имеет победу. 우리 한번 인사 나누겠습니다. Мы поприветствуем друг друга. 믿음으로 승리합시다. Давайте побеждать верою. Побеждаем верою. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарю Тебя. 우리가 하나님의 자녀임을 잊지 않게 하옵소서. Благослови, чтобы мы не забыли, что мы есть дети Божьи. 하나님이 함께 하시며 인도하심을 확신하게 하옵소서. Помоги нам быть уверенными в том, что Ты ведешь нас, в том, что Ты вместе с нами. 인생의 위기 속에 하나님을 시험하는 자 되지 않게 하옵소서. Помоги, чтобы мы в трудностях не были теми, кто испытывает Тебя. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 и 사랑하심과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 하나님을 믿으며 확신하며 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который имеет уверенность в Боге, веру в Бога и в победу Божью, 그 가문 후대 위에 над нашими семьями, потомками, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.